Baik, Bang. Abang apa kabar? Nah, gitu dong. Ayo ngomong terus. Abang kapan pulang dari rumah sakit, Bang? Kemarin dulu. Alhamdulillah, Bang, ya. Ken, masa gue dibilang gila? Itu kan namanya fitnah. Fitnah kan lebih kejam dari pembunuhan ya, Ken? Ya nggak? Enak aja orang ngomong. Waduh, kaget-kagetin aja sih, Dik. Dari mana nih? Habis Bang Mamat di rumah sakit nggak ngajak-ngajak Sidik. Emang Bang Mamat sakit apa sih? Bang Mamat sakit gila ya? Ya, orang sih bilang begitu. Inilah dunia. Hah, sayang Sidik masih terlalu kecil buat ngerti soal begituan. Dunia tuh bisa terbulak-terbalik. Hah? Yang benar dibilang gila, yang gila dibilang benar, yang jujur dibilang maling, yang maling dibilang jujur. Udah deh, Sidik masih kelewat kecil buat ngerti soal begituan. Yang penting Bang Mamat sehat walafiat. Ya, ayo kita ngangun si Buken. Ntar dulu Bang Mamat, ada yang mau ayah sampein. Apaan? Salam dari emak, katanya emak turut prihatin sebab Bang Mamat sakit. Oh, terima kasih deh, ya. Ya. Ayo kita jalan. Yuk. Permisi. Selamat siang. Mas Pani! Mas! Wah, Dek. Bolo adekku. Ah. Wis lali to kowe karo Kang Mas e? Ya ora to, Mas. Mosok karo Kang Mas e kok lali. Das. Sini. Kenalin kakakku. Moncos Alfonso. Oh, Moncos Pani. Kamu nama aja ditambah-tambahin. Iya. Wis pirang-pirang dina kowe tak goleki. Jebule ning kene. Ah, benar-benar. Iya, semalam Polo nonton golek. Nonton golek? Yang nonton golek siapa? Ora nyambung, Mas. Ora ngerti kok. Orang tadi dia ngomong golek. Wah, kamu ini. Mas, ngobrol nang buri ya. Oh ya, kena. Aku kangen aku. Cas, tak tinggal dulu ya. Iya, iya. Tinggal dulu ya. Ya. Hebat juga Polo saudaranya. Ini loh, Mas. Oh iya. Lega sih ya. Weh, kembangnya apik-apik. Ya Mas, sing nandur aku kok. Nah, ora usah repot. Ya ora repot wong ming banyu putih kok. Kaya nang desa to, Mas. Eling desa to? Iya no, nang desa kae ngombene lak banyu putih. Tur ning kendi? Ning sehat. Ayo tunjuk, Mas. Iya, ya. Aduh. Ya. Wah. Wah, hebat. Wah. Hebat loh Mas sampean. Mas Pani saiki wis sugih ya. Lah iya dong. Lah kamu sekarang punya apa? Ya ora duwe apa-apa, Mas. Wah, payah lho. Ning kene kowe melu sapa? Terus nyambut gawe apa? Aku melu Bang Mamat ngurusi kembang-kembang iki lho, Mas. Lah terus gajimu piro? Ya pokoknya cukup dinggo mangan, Mas. Wah, ya payah lho. Wis, saiki melu aku wae. Tak jamin, gak nganti setahun, Kowe bisa tuku motor. Wah, lah aku mesake Bang Mamat e, Mas. Nek ora ana dheke, aku ora ana sing nulung kok, Mas. Wah, nolong apa? Dulu waktu aku di Jakarta terlunta-lunta, yang nolong Bang Mamat. Kalau nggak ada Bang Mamat, aku ya wis mati kelaparan, Mas. Ah, terima kasih ya, terima kasih loh. Tapi kita mesti ada perubahan. Ingat, masa di Jakarta 3 tahun tetap begini-begini terus. Wes, saiki melu aku wae. Tapi aku ora enak karo Bang Mamat, Mas. Bang Mamat, kalau tidur rumah sakit enak nggak? Eh, nggak enak. Katanya enak. Makan dianterin sambil tiduran disuapin. Sidik nggak pernah disuapin. Sidik udah gede, udah pinter, ngapain mesti disuapin? Yang disuapin tuh anak orok. Tapi Sidik baca di koran ada pegawai yang disuapin. Kan dia udah gede. Itu sih lain lagi. Didik. Sini sebentar. Iya, Mak. Bang Mamat, tunggu sebentar ya. Ya. Didik, tulungin emak beli benang jahitan ya. Benang emak habis. Beres, Mak. Tapi tuh Bang Mamat baru pulang dari rumah sakit. Bang Mamat udah baik. Kasih selamat dong, Mak. Bang Mamat, sini. Katanya mau ketemu Mak. Bang Mamat, ayo dong. Katanya mau ketemu Mak. Mak, ayo dong ke sana. Itu orangnya. Bang Mamat, ayo dong. Ayo cepetan. Ya, kok pada diem? Ayo dong ngomong. Fatimah, apa kabar? Baik, Bang. Abang apa kabar? Nah, gitu dong. Ayo ngomong terus. Abang kapan pulang dari rumah sakit, Bang? Kemarin dulu. Alhamdulillah, Bang ya. Abang cepet pulang. Iya, Mak. Kalau sakit gila, gak boleh lama-lama. Bahaya. Yuk, Sidik. Beli benang yuk. Bang, maafin Sidik ya. Nggak apa-apa, namanya juga anak-anak. Yuk, Bang. Pergi dulu. Ya. Udah, mikir apa lagi? Ya aku tak minta izin Bang Mamat sik to, Mas. Saya juga boleh ikut kan, Mas? Oh, kalau mau silakan. Nah, ini lo, Heeh, Mas. tak tinggalin uang Rp50.000 Heeh, Mas. buat makan dan ongkos. Nggih. Nah, ini tak tunggu di kantor, ini alamatnya. Nggih, Mas. Heeh. Aku pulang dulu ya. Matur nuwun lho, Mas. Ya, Mas. Jangan lupa, tak tunggu. Heeh, Mas. Misi dulu ya. Mari, Mas. Sing hati-hati lho, Mas. Ya. Jos. Kowe iki piye to? Wong aku aja belum tentu dikasih izin Bang Mamat. Kowe malah ikut minggat. Biarin. Gue juga mau ngerubah nasib. Emang lo doang. Gue bosan kerja di sini, ngurusin kambing mulu, bau. Loh, piye to ki? Duitnya aku sing nggawa no. Loh, kowe ngawur kok kowe iki. Edan kowe iki. Duitnya iki lho. Moncos. Duitnya, Jos. Aduh. Duitku kok. Oh, duitku kok mbok ju. Mbok saut kok duitku. Eh, duitku mbok jak sambel kok. Eh, Apa-apaan sih nih? Ada apa lo pada nih? Hah? Nganu, Bang. Dia mau kabur dari sini, Bang. Tadi saudara datang, dia bilang sama saudaranya, katanya kerja di sini nggak enak, gajinya kecil, makannya cuma sekali. Dia dikasih duit 50.000. Oh, saya bilangin, saya ditonjok sama dia, Bang. Bener loh. Enggak begitu kok, Bang. Saya dikasih duit sama saudara saya, mau saya ambil malah dirampas kok sama dia. Yang bener bagaimana sih lo? Masa sama temen aja berantem? Kenapa ya, aku tanya? Kenapa? Begini loh, Bang. Saudara saya tadi kan datang, Bang. Saya mau diajak pindah dari sini. Saya suruh kerja di kantornya, Bang. Oh, Bang, dia kan mau kabur. Diam. Nyamber aja lo ke orang ngomong. Terus? Terus saya bilang tunggu dulu. Tunggu Bang Mamat dulu. Saya mau minta izin, dikasih izin apa enggak. Terus saya dikasih uang 50.000. Baru saya mau ambil, disaut sama Moncos. Tuh kan, gara-gara duit. Hah? Orang pada bisa berantem. Mestinya kita jangan begitu. Jangan mau dibudakin duit. Polo. Kalau Polo mau ikut abangnya, terserah Polo. Hah? Apalagi kalau lebih baik dari sekarang. Silahkan deh. Tapi saya nggak enak sama Bang Mamat, Bang. Bang Mamat sudah banyak menolong saya. Ah, nggak apa-apa. Tolong menolong kan kewajiban sesama manusia. Udah deh, jangan dipikirin. Lo Moncos, mau ikut juga? Ah, saya sih kagak, Bang. Biar sampai mati, saya pasti ikut abang. Emang si Polo nih. Jadi Bang Mamat ngizinin saya pindah kerja ke saudara saya, Bang. Iya, gue izinin. Ya, kerja tuh di mana aja sama. Hah? Yang penting jujur, tekun, disiplin. Udah deh, Nun. Manap kan udah meninggal. Nah, orang meninggal nggak balik lagi. Daripada lo kesepian, mending lo sama gue sekarang. Enak kali. Kagak segampang gitu, Bang. Nah. Wah, kalau mesti cari ganti, harus lebih dari yang dulu. Kalau dulu punya pacar kelas kambing, sekarang ya harus kelas kebo. Don, kamu tahu nggak yang cocok buat gantiin si Manap? Ya saya. Lu jadi kebonya. Ah, gombal semua. Sar. Mending cabut yuk kita. Ayo dah. Tolong hitung dulu. Nun, berapa nih semua? Ah, udah deh, nih. Ambil kembalinya. Kasih ya, Bang. Yo dah. Yo. Waduh, pada asik lo di sini. Iya, lo tahu aja. Wah, pantesan. Hah? Kamu tahu aja kalau kita ada di sini. Lo tahu dong. Di mana lo ade, gue bakalan tahu. Sebab mati gue ada radarnya. Pantesan mengkilap ke radar tuh. Ya, udah lo jangan ngomong lah. Ngomong-ngomong gue mau tanya nih. Soal perabotan gambang kromong sama ondel-ondel, sama siapa gue harus tagih, ha? Ya kalau soal itu sih urus aja sendiri. Masa Manap yang ngutang kita yang bayar? Ya, Bul. Betul juga. Tapi kan lantaran lo si Manap bisa pinjem barang itu. Ya jangan ribut di sini dah. Sekarang kamu datang aja ke rumah istrinya. Siapa tahu istri si Manap bisa bayar. Iya, lo kan udah tahu rumahnya. Kalau begitu, ntar malam gue datang ke rumahnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Salim. Malam.